Sinpraw ginwang ginjaw Maija Yang kata hta COVID-19 ana dingyang jep joi ai lam dabat galaw nga ai hta, August shata 20 ya shani masha marai 30 kaw ana bai jep mu ai lam, Sinpraw ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Ya ten ana jep da dingyang jahpan 1000 jan naw nga ai rai nna, positive dabang kaw marai 440 si gawn lajang hkam la nga ai lam hte, negative dabang kaw marai 228 hkamja lam masam maram hkam la nga ai lam chye lu ai. Laiza ginra hta gaw lockdown tara hpe matut jai lang nna, masum lang dabat si jep ai lam hpe August shata 21 ya shani, ana jep hpung 15 garan nna, jep hpang nga sai re. Laiza ginra hta ya aten COVID-19 ana byin hkrum nna, si gawn lajang hkam la nga ai masha marai 44 nga ai rai nna, nsen nhten quarantine hkam la nga ai masha gaw marai 53 nga ai re. Sadung ginwang hta gaw si gawn lajang hkam la nga ai masha marai 31 nga ai hte, hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha gaw marai 46 nga ai lam chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw kata hta gaw, COVID-19 ana zinli nsen nhten hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 29 nga ai rai nna, test kit hte ana jep mu ai masha marai mali nga ai re. Hpakan ginwang kaw gaw nsen nhten hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 154 nga ai rai nna, ana test kit hte ana jep mu ai masha marai 16 nga ai re. Nungluk ginwang kaw gaw test kit hte ana jep mu ai masha marai masum, Hukawng ginwang kaw ana nsen nhten masha marai 30 nga ai lam, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai.